Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January pa 17 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14 awˉ lawˉ peu teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ piˍ baˬ taˉ awˬ suhˉ haꞈ yuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw liˇ vaˇ liˇ ve hk'awꞈ htaꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, suh hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o awˬ hk'aw leh mvuhˇ hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi lawˇ nyi gaˬ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi lehˬ hk'awꞈ piˍ nyi tehꞈ, ma mvuhˇmiˬ chaw liˇ vaˇ liˇ ve hk'awꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shawˍ taˍ ve yoˬ. A shu teˇ paˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ piˍ awˬ nyi htaˇ haꞈ lu tiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ piˍ awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, jeˬ chaˇ vaˇ chaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ hk'a peu-eˬ shaiˍ peuˬ piˇ ve, hk'a hk'awꞈ lawˬ hk'aw lo suhˉ te ve teˇ hpaˍ cawˬ yoˬ law k'o kaꞈ, suhˉ piˍ jeˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpiˍ ve, jehˬ cheˆ piˇ peuˬ ve, yehˬ hk'aw yehˬ baˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te leh awˬ hk'aw leh, hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon caꞈ hk'a teˇ hpaˍ te teh ve, suhˆ teˇ hpaˍ hkaˆ teh ve leh, loˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu ve, gu peuˬ-e ve awˬ nyi lehˬ, hk'awꞈ piˍ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon tehꞈ dawˇ leh chi hk'e te ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ hk'awꞈ le le te laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui g'a gu cawˇ ve, ngaˬ hui g'a faˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a baˬ g'a teh aˉ taˉ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:14 awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ ve, g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh chi yuˬ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ baˬ taˉ leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a chi yuˬ tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ hk'awꞈ piˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaˍ nyi tuˬ lawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ tehˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ chaˍ nyi lawˇ nyi k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui peuˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo 365 nyi yaꞈ nyi gaˬ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ taˉ le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ taˉ-oˬ laˇ, bon hkawˇ na taˉ-oˬ laˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ taˉ-oˬ laˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve daꞈ ve awˬ bon aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui coˇ caˇ leh te leh luˬ k'ai sheˆ k'ai taˉ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ paˍ nawˬ paˍ te leh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh baˬ taˉ leh, cawˇ ve daꞈ ve chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ cheˆ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaˍ nyi sheˍ, k'awꞈ lawˇ nyi sheˍ, k'awꞈ tehˆ nyi sheˍ. Chi awˉ lawˉ teˇ hkawˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'o taˇ leuˇ. 103 pawˆ biˇ ve chi ma tawˇ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui suh ve awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha yuˬ jiˆ laˇ ve, a shaꞈ caˉ laˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ taˉ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu na-e laˇ taˉ ve, dawˇ haˍ kawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ taˉ ve, luˬ kuiˬ shoˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ tu gaˬ la tcuh taˉ ve, hk'aˬ ma coˇ caˇ leh ngaˬ hui maˇ g'a taˉ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o maˇ g'a hpehꞈ law k'oˆ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˉ ve htaꞈ tanˬ leh, awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve le ngaˬ hui ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ pon k'o, chi pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, oˇ hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tehꞈ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, hk'awꞈ piˍ awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ mawˬ k'o, lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ 1:9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha chaw venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ pfuhˇ a leh hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e. Venˇbaˆ taˇ pfuhˇ loꞈ-e. Shu aꞈ caˇ ve kaꞈ taˇ pfuhˇ loꞈ-e. Shu aꞈ nyi bawˬ ve kaꞈ taˇ pfuhˇ loꞈ-e. Maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo, nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Te yaꞈ taˉ ve cawˬ k'o kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh hk'awꞈ suhˉ nyi k'o laꞈ sheh caˉ daꞈ leh iˉ kaˆ tsuhˇ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, g'a baˬ taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o teh baˬ taˉ loˬ le. Heˍbrehˇ 12:1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, hawˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve, teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca leunˇ maˇ g'a ve, hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve pa taw leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'a caˇ-e hk'a caˇ-e G'uiˬsha te taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ yuˬ chiˇ ve leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon oˇ kaˬ lo chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teh baˬ taˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh baˬ taˉ leh, vawˆ ciˇ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi hk'a leh vawˆ ciˇ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve law k'o, cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Tawˇ naˉ liꞈ shehˆ, ka nehˉ ngaˇ leh hkawꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, G'uiˬsha yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ loˬ. G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve lehˬ, cawˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ leh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai gaˬ tcuh ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, awˬ nyi awˬ suhˉ gaˬ la ve teˇ nyi le le G'uiˬsha ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve pa taw, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ law leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu tuˬ ve chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve, awˬ nyi awˬ suhˉ geh teˇ geh G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ loꞈ e tuˬ cawˬ taˍ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ piˍ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ lawn htaꞈ taˇ dawˇ nyi chehˇ loˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˇ baˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che yuˬ tuˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui che yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ awˬ suhˉ te laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ suhˉ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve, venˇbaˆ hawˆ tiꞈ taˍ ve, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpiˇ baˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo g'uiˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ leh, ngaˬ hui awˬ pon biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, hk'awꞈ piˍ awˬ nyi htaˇ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ nyi ma hk'a dehꞈ gu leh, hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, bon naꞈ laˇ ve, ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ la peuˬ. January ha pa ve 17 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ peuˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve hk'a peuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo, htaw ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Hk'aˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ na-e la ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, chaw mawˇ aˬ poˍ a pe teˇ hpaˍ kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon g'a ve, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'a biˇ g'a ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ ca ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh awˬ bon g'a ve leh, ngaˬ hui awˬ pawˆ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hoˆ beh taˍ laˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hk'a biˇ hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. K'oˆ piˇ teˇ hk'aˇ k'oˆ k'ai peuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma suh lawˬ maˇ chehˇ leh, uiˍ jaˇ ve leh G'uiˬsha bon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ hk'aw chiˇ mvuh maˇ peuˬ htaˇ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw lo nyi leh yaꞈ nyi hk'a sheˍ. Yaꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ chehˇ mvuh, hk'aˬ a suhˍ hk'aˬ ngaˬ hui gaˬ la peuˬ, gaˬ la peuˬ. Yaꞈ sheh yoˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ponˬ la peuˬ. G'uiˬsha bon uiˍ ve htaꞈ g'a te chehˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ve bon uiˍ jaˇ ve, uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh hk'aw chaw taw leh ha lehˬ chehˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ a meh leh chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Yawˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, a htaꞈ kaꞈ yeˬ chehˇ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le a shaꞈ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceh leh zuhꞈ meuˇ maˇ k'aˇ chehˇ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le g'a laˇ chehˇ ve yoˬ. Bon k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'aoˍ maˇ sheˍ leh tuˬ cawˬ le. Hpu shi piˇ leh vuiˬ yuˬ htawˇ, ngaˬ hui k'awꞈ vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hui-oˬ, awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ-oˬ. Awˬ yanˇ lehˬ bon k'ai geh jaˇ. Ngaˬ hui po awˬ yanˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ ve, awˬ yanˇ chi htaꞈ nawˬ a shu k'ai piˇ-oˬ. Awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaˇ yaꞈ nyi ha te lo awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ lawˬ tuˬ maˇ heˆ, tuˬ maˇ heˆ. Teˇ hpehꞈ htaˇ G'uiˬsha kanˉ htaˇ te lo, G'uiˬsha htaˇ te lo, awˬ suhˍ hk'aw lo nyi ma suhˍ cawˬ la piˇ, nyi ma a piˇ htaˇ yuˬ baˬ taˍ leh, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ hk'aw cawˬ la piˇ-oˬ. K'awꞈ piˇ teˇ hk'aˇ k'ai peuˬ yoˬ, k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma sheˍ leh, hk'aˬ ma sheˍ leh, uiˍ jaˇ ve leh G'uiˬsha bon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ, uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ hk'aw chiˇ mvuh maˇ peuˬ htaˇ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw lo nyi leh yaꞈ nyi hk'a sheˍ. Yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ